Il Domenico Inchisoronchi E' si misa a fare da manier Médie di Sprint Però, la Domenico qui Le Pasqua Bon amica che descende a fare la spesa E tolina colomba Belle pronta E guida a fare la torte Maria Luigia E indietro un bel disc E di Nisoli E metti le creme Un po' netto orgi Con la crema fina cornisa E adesso metti dentro il Zembeio Indietro Netto ordi disc E di Nisoli E metti lì con la crema E un po' il cunecio E che da stopper tutti i buscari La cendra Ed essa Via con una bella branconeta E di Nisoli Tridedi Che i prepari prima Succo al pilè E fidi bei ciuffin con la crema E poi sresi Metterlo in frigo Mosti attenti A chi da tirarla fuori prima di manierla C'è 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 C'è